Halo agasobanuye hear this word. Musobanuze nta wundi translator. Hear this word before it breaks many hearts. Bagenzi, translator musobanuzi mushasha abikora neza. Iyi ndirimbo rero bagenzi impanuro nyinshi. Impanuro nyinshi ni kwekana neza indirimbo. Hear this word before it breaks many hearts. Bagenzi indirimbo yerekana yuko dukwiye kuraga abana bacu urukundo ariko atari intambara. Rero yavuga ngo mbere kwigisha abana urukundo ntazo impamvu y'intambara. Isi iragwaye kandi abantu batozwe ku muti wayo. Aho ndaho hose mbona abantu barira. Amaraso barabara kandi abakuru barabesha. Abana bashonje mu gihe abakire gomba twenga. Ubwanko ni gwishi, kujya ni kwishi. Twubaka amasengo manini twabwiye impuhwe. Twigisha inzira ryacu ko tukibagiye kuba byayo. Umuntu wese atungura utwundi. Ariko gukira gutanga miganza cyawo. Shobora gukiza isi ukoresheje inkuru z'amasasu. Shobora gutera amahoro aho urukundo. Nimba duhinduye ibiri mu mutima yacu. Ukira ku isi kuzoboneka. Kiza yisitamana imitima nyinshi. Gatuma habaho imva nyinshi. Kiza Yesu umva abana barira. Urukundo niko rutuma tubaho. Kiza Yesu ntuhindure. Icyo tubanye umunsi cyo zimbura. Itutiga kubamwe nk'umuntu umwe. Ejo hazoza ntihazigera hashika. Yesu translate musobanuzi bagenzi. Ndimo yitwa Hear this word. Bagenzi indirimbo iri impanuro nyinshi. Hano avuga ngo mbatandukanye indimi zitandukanye. Ariko amaraso amwe niyatembera abantu bose. Izuba rimwe riserukira iburasirazuba. Amarira amwe niyatemba mwibarabara. Bakwigisha ubwoba kuva musi tuvuka. Bakwigisha imbibe bakatwigisha intambara. Ariko byo kuri Imana ntiyashizeho izo mbibe. Umuntu niwe yazanye urwanko si Imana. Umutima wose ufize ubuzima bwiza. Nabo batsimiye bashobora gukora ibintu byiza. Itwahitamwe urukundo kurusha kwishira hejuru. Iyi si zobandanya kubaho. Kiza yisamenagwe imitima myinshi. Tatuma haba imva nyinshi. Kiza yisi mu bana barira. Mu rukundo rwo gutuma tubaho. Kiza yisi ntuhindura. Cyo kibani umunsi cyo zimbura. Nitutiga kuba nk'umuntu umwe. Ejo hazoza ntazigera hashika. Musobanuzi Yesu umusobanuzi bagenzi mu ndirimbo Hear this word. Bagenzi indirimbo cyo cyane impanuro nyinshi. Dukwiye kuraga abana bacu urukundo ariko nituraga intambara. Rero bisaba kugira iki kwiga kuba hamwe nk'umuntu umwe kugira twese twiyumve yuko twese turi abantu bangu. Bagenzi twese tumaraso amwe. Hano avuga ngo tuzanye ugukiza. Tuzanye urukundo hindura isi. Tuzanye ugukiza ku bantu. Kiza Yesu nta gwanko nta maraso. Kiza Yesu ugura amaso yawe. Urukundo rurakomeye kurusha umuco. Kiza Yesu abana barira batazuragwa intambara. Kiza Yesu umva Imana irahamagara. Urukundo tegereza guseruka. Yesu translator mu ndirimbo yitwa Hear this word. Bagenzi iyi ndirimbo iryoshye cyane rwose. Yesu translator umusobanuzi ariko aravuga ngo isi ntikeneye ukundi gukira. Ikeneye urukundo rwinshi. Urukundo rutangurana nawe. Love starts with you. Yes, and bye bye.